Sí, te estoy escuchando. Nada más que estoy espantada. Voy aquí en el 12. Me quiero comprar un card holder para mi teléfono. Pero no tenemos. Oh. Pero quiero uno de ventana. Bueno, del vidrio. Sí, porque el otro se me resbala. ¿Para ti? Ay, cómprala en la Walmart, ahí cuestan a $5. Ahorita estaban cayendo unos rayos del Necaxa bien chidos. Oh, aquí está bien fuerte la lluvia, ¿eh? Ya voy entrando a 35. Ay, cabrón, es granizo.
varios carros se detuvieron mejor, porque es como una tormenta, yo creo, o algo está pasando. Algo está pasando. Pero no me puedo detener, me da... Oh, es granizo, está cayendo granizo. Pero no me puedo detener, me da miedo. Porque no veo. No veo por dónde me voy a detener. Ay, no, qué horror. Mira, todos los carros se están deteniendo.